marbuha kayo mayang basi tusam na hita dia kolot ditikyon bolo tut seravi uwek kami piso pasatong nami tuamu hula-hula nami siyan las marwani badam mo patulang las marwani tordimu tersongli na pagkiluan nami tuamuna raja di hula-hula nami siyan manulupin na rin gado di ulan ni hamuna yan akon nami warga nawaban na dong diluat si tawo-tawoon alani malutuk pinagpajulubo man doko ni terluwi man ang diabok puno Himahangga pasatamu matunahubar pasatata akta piso sara piso tuhulawlatan sara tutulang rorobot sara turaja na tinubiyon di hulawlatan pasatamu tatanda do hulawlatan dia bonata tatanda do tulang rorobot tatanda do raja namang ihutong hula-hula sara matusi salamat jalaki na kahula-hula tayo sabi jalan kamu ris hula-hula tayo nakke soong pagdohat kunak kaningan si masahatot tadi hula-hula tayo siup ito pido gilas niya bahata asam dia tulus pangiluan ni kerja di hula-hula tayo di pangiluan tayo ang dia sudah jamumur kita tujuan dari on kamu mandapotok kami hula-hula muna ang iyat ma tu tikinan ng ro dinag pinasa muna piso na gadyang tuhami tulang muna margasiyahan ang iyat ma tujulan na ro marsikat dinoli marsikat dinaringgam marihamuna mi gabi mananula muna sinor akapapa na muna tujulan na riyon asang iyat tujulan na riyon martaba-taba na naik si pasato muna tutikinan ng ro tuhami hula-hula muna ang iyat ma apala di ulota apala di tikyon ima ulaw sa sari matuan ni lekon sa totong matuhatta na madongani dalam mangiringan kita sa lahuna asang dia dapat akan ata sakapi dan totok si watua di budian ni lekon tuhita sa lahuna tarlungoy madi hamuna iyan akon nami jadi sorong kasaton na masungon na dokon ni natua-tua asa bago manuar halto ni agatan dumarnayang oras mahamuna iyan akon nami na mangalian tu gabi na mahami na manjalo sinuputi mahami ang buru gabi manjalo horas boleh ati mari hamu atong takpola mani sebe hami nga takas honak kanin marboa-boa dinaong takas di sinarho lain nami martongani alamat di adopan ya mata raja yang atas pada parjolo dohor nami hami akatulamu pasaribu anggiat ma jolo itu hatta tamyang nami say diay ma laikon tulabung ng gabi parsidohot dengan pinara din itu hatta dihamuna sa dahasuto na kanamar-hamarangi lumawi di botokku nangakabereku hamarangi na sa dahasuto tumasayla asrohanami atau tapu lagi si bagading di atas di pangiringan horas mahamu namar hamarangi dohot akaborung to di muma marsi peringiringan takas hubara de hami do dalam hitam yang nabi marhite ulus si torong rabu suri nagajangi asa saat di jalan Tuhan tatang yang nami dalam nami memang kau hamu ngados rohata kamanggoru parjolo mei obat bere nami pasaton nami mah ristu berenami na obat sada pahupun nami asatup sahat tami yang nami na logebi na lohoras sudah peparan nilai kon di jalan Tuhan tami yang nami terjemuk dapat sirokak tot ini berenami siap kangen itu tukiari na nairo bay mamang itu uriai ima tami yang nami denami sahat dioleh Tuhan tami yang nami bay nama
Tunggu baputa, tunggu baputa. Tunggu baputa, tunggu. Mau lihat ya mang? Tunglas roh. Ulos suri-suri na gajang matang barita gabe gajang barita horas. Si begeon nami akahulola tutikian yang roh. Saya di jalo tua matam yang nami. Tibu maro si rokak mitot dini bereku siakangan. Tugabena tu horas ma. Bereku siap pudanido bereku. Siap kangani boru-boru atau nggak kamang boru sahat manauli saat nadenggan anope hupasi kopami pasu-pasu nang mulut tungadok sidok kono mamang boru hupasatu Bagaimana yang cucu nama dok tak cukup pulung yang besar cukup nak sosakut jadi sudah pulung dari susakut dari balia. Tak sudah do ada katulang kalau dupe si batawan namin na susadia. Gabi mang boru gabi. So dia be katulang na tulang so balium so banela. Napila tu bani pasan yak kaparkelawan mula tuha muna. Las marwani badan, las marwani todi muna. Gabi mang boru. Uduti mang. Berhati dapat jalan mau sugi jalan hidup. Berhati jalan yang akan dilakukan di pemiluan yang dahulu. Jagar ditongan di mangajana dia depan yang ataraja nata sorry pada aka amang boru nunga tungris di baiko pasti tuan natong kinami tangga turan majalo piso kami segajang mau meribotoku di sibe tak kasal majalo piso nagajangi dia oleh tuan tama pangiduan nami tutikir na ngro singa jagur may boto nami orab doh tak kapuparanna nalo gabi nalo horas di papai nami akamang boru nung atu masalah sura nami saya di pasu-pasu tuan matu barabako pakai nami sikat ni di pasu-pasu tuan ma gabi manini ulamuna saluhu nasinu papanang muna asa marsika pabai nami tu kami akahula-hulam tutika karena ngero songonima hata makamalateo pabayna muna akamang boru nami atau ku pasi kopanya barjonjun nami akamang boru Gabe tu lang gabe. dinausiko hupasu-pasu kami upangido kami dirakan pasu-pasu itu adopan yang matan wartu dari kata sipa wikononna sipa tukutsononna tuhamuna sada suhuton lumawi matu peparan lekor atau sasak disulu sa matu batian
nungasi kau putangnya kau kami yang utuh depan yang otak nomor 2 di bata leleng mau mangolu horas ya naga biar songani masih kau di perjonjong nami udut ya mau makamang baru gawe maulati gawe masalah horas Siaro Imana marsiala nang matua dulu amang boro nami nataholongi apala di bagasa tikyon sialani rajani amang boru rodo hami hula-hulam nalau pasahaton ulos panggabe ulos panyari asa gajang ma barita gabe gajang barita horas di pudian ni amang boru nyanon sialani amang boru takas do huboto hami sudi do hamu ulosan nami boha amang baru di paduhan nami tahu para nami do parman nami bolutuk besar di pudian ni amang baru namion tutorok mamatong peparan ni amang baru namion anggia tum si kacang umur akka peparan na tanyang ngami matututo amata na martua de bata di pudini amang baru namion di hamuna salu na keluarga besar peparan ni nababan jakka nama godang na sudah potar rokap setibuma ditongos de bata ka rokap na gabe rokap na horas molo jakka persekolahan tu bisuk nama hazida molo tumpe ibaga seperkare juan tu tibona maka pangkat silhonon ni dibata Jehovah di hamuna salukna keluarga besar anggia di pudi ni amang guru namyo gabe mabuan las ni roha di hamuna salukna keluarga besar peparan ni nababan datang ni sopo lunga gabe amang guru namyo segabiam mahamuna akan oposo asa bitang narumeris obun na sumorok di dolok ni purba dua di puduan ni amang guru namyo di saluhukna peparana anak petong hamuririus boru petorok takas matong donga muna saur madua sialani amang boru asa rumah hami nalau mangulosi rade mahamudisi gawe tulang di hamuna permusik namis baita amang mana partusik Molo tupe si batu banyak kapar muna susah dia. Tu sawat dia bisa bandium sebanyara tak katulang na buta pasat tami tuang muna. Las marwani badan, las marwani to dimula. So ani ma pagdun na kat tulang. gabe amang boru So ani ma dita kuda sudah sapor hati ta kada batu kore ulat ta.
Nang perdalam dalam asato sikap boleh ini pasak ni tu kami marlupit opati lau pasaton ni mata namar tua di mata sialona tu kami nasa luhuk na paparan ni amang korana kami asa doron nami matong sa nerok ni si dua asa bago ko namar hako dulu matong namar rubian horas mahami hula-hula muna namar jalo piso na gajang tuhipas na pamuron namin na mga liya asa saat masolo saat matubatian nung ngahu pa saat tami ulos si Torok Rabu, ulos na gajang. Asa sama mo horas talaga biya. Sidog pwede mga pasat tayo mato ang mga buro namin. Kami madala oras, so ni madi ang mulo namin, mulo pa niya ang buro namin. Kami pula. So nakatangkas di berik kamu maeng. Rodo kami hula-hula muna. Si Majintak na siya lubutolong. Napatuduhan. Nadohot do kami. Apala ni Tikyon na kehilangan ala nang marujung mulu sada bire nami sa tungatongan ni keluarga muna raja ni Mangguru nami marga na babaan jadilah sonido ito molopen waing naung borhat niyon berikko marpos miroha maho ito sabar maho sudi nang uluan pangatur ni di Batadoy. Jadi tupe nang borha nuaeng bere namion serto ngatonga muna ang giyak ma dipudian ni berekon Roma akaslas muroha ni naso haru rapotan rokap ipatulis pihatana serkat mutantina akan naso haru gabi saya disahapot tuhat tambahin sisa datangnya kita ada itu dah. Jadi pas tokinani sisa datangnya kita kerajaan yang Mangguru asara potong muna musena tuaka ari namang iu dipudian di bere namion angka persaulian roh. Jadi sesuai doa tu pakatayota rajaan yang Mangguru dilus nirohatai doi. Ya ulos na next patron nami itu hamuna gudamna dua. Jadi mulut sungguh dia pian non ulos na nagsipasapang nami ang kerajaan yang Mangguru. Muna mga berik kamu nilay na alay pasu-pasu na siyang di Batama talo hamu ang gona pasahatong pasu-pasu di Batado. Simbol do mula siyak kita jolma terlebih masyak kami hula-hula simbol sebagai sangat sesuai dengan ada tradisi na pinukka do pudda doi ang gona gari pasahatong pasu-pasu di pudian ni bere namiot tu hamuna siap di Batado. Jadi las marohani badan, las marohani kordimuna. Jadi mape sanari pasatami untuk kata inot tu hamu opera dulu nami. Bolate kita kenalan ni Mangguru nami sisa desa Sultan. Ison roh kami tulang muna mereka menelu. Betul. Lima anak kinson nang dihatau muna kami secara sepa-sepa. Roh kami munggo hidup kunjojo muna. Ima disiala nang matulolok ang Mangguru nami opung isi perang seduli di pada sekian isara lima ke Mangguru kami namatanya ngahay tuamat terewata asam giat ibudian ya Mangguru nayon ditagpay tuan di hamuna sa luhut na pasu-pasuna sayang giat mentong ibur-ibur Mangguru ang makanamet matinimigal hon ni Mangguru nayon Sampai sahur matua ma yakkan matua. Takkas supaya kita yakkan Mangguru. Yakkan asuna bertuan yang Mangguru. Agiat ma dipatuhi Tuhan akkas rokat gawe. Rokat saat sahur matua ketika yang mangihut. Takkas supaya kita akkalong dope akkay anak pun yang Mangguru. Asuna hagawiyon. Agiat matang marhite. Kanyang nami ang katulang muna manginuot ko at kadibata. Dipulian niya Mangguru na sari mo nasa tuwa Mangguru. Kasi magtawag niya at kadibata. Sa ipasahat na suliat ka Mangguru muna. Kaya muna sa luhut na at Mangguru namin na marhamarang din. At sa ilas duro namin humirik kami reting dohamu. Dinalalaho pawarhatun ang Mangguru na sari mo tuwa. Kaya magtawag nila Tuhan niya mo na tutok sa ni Roha. Asarak mangakak mahu curiga kamu hidup itu toru. Saya masih dulu mahu sama lekat dulu.
lahu maulahu nakkaringgon ihamuna salu yang barang-barang ina alani maka mangboru bertanya kami jawab terewata ima di namburu nami nama kebaru namburu nami namburu pos dorohanami diho ho perminggu doho perbarita naugi doho una saurumot masarimot yo kita berjuang bagi Allah kasangapun haradaun hamraun hagabiu saya dia matong di terus Tuhan dari hamu saya itu bongkal nama hamu songo buar-buar Hemma tu tu. hari masuk hati putus julu-julu tuh asabit tak ngerulis sebab punya sorok dulu di perbatu yang kata bani nak tunggu pinasa itu akar yang saya diterus Tuhan sama dia anak rilis baru terus dongamu nama sah saur matua Hemma tu dengan itu sampai kau main di sumur berjalan di hotel saya giat matok kamu si berjalan umur jalan si terok pinokai Hemma itu sah usul masa matu bertiak Iling mahamu seluruh kepakaran ini napuri nami mangulu horas-horas mahamu jalahu gabian Hemma tu. Soni mangboru buat kami sogod dela ditanya nami do tempat terewata mono ulus ibadah do pesat kami ala ulus tundi muna tuha kaido na mangulus tundi lagi sedus irate yang boru buat kami do ulus tolu lebar asal dia waktu di budian ni amang urang tu di hau bolu so sama pasu-pasu kami Jadi soalnya mah ulas tuamu aku biar nadingkan nabui tabba akka ulas si masukon nami sa kami tulang muna marga si majuta tuamu na akka beri nami. Jadi agiyak ma isapot tuhatta sudina akka pangiduat tay dipugian ni berikon songon gajang ni ulasi agiyak matong gajang barita gabi Kejang barita horas si bigyon nami tulang muna hula-hula muna marga si majunta di pudian ni berenamion jala las torok maribur matong aka pinopar ni di botokku tuaka arina mangiut Itulah. Ada orang ada ni pun manduk aka tulang. Dak sudah puluh untuk seseri sakut jari tadi. Dak sudah do ada. Kalau tumpek katulang, si patu tangan naik perkelengan muna nasu sadia. Duk sangat dia katulang, sobaniu, sobaniana. Na botar pasal kami Tuhan muna. Las maruhan di badan, las maruhan di tempat. Jodoh dia anak katulang. Gabe lagi jodoh kita, kita lagi. Mata pasal Tuhan juga ni,
nan mano-mano pahami hula-hula muna. Disialani raja ni Amang Boru. Kaya itulah. Ang diyan katong sisa datangnya kita, sisa datangnya kita tutuhat tamat tua di mata. Ang diyan dipudian ni bere namion. Maninggal tuaon, maninggal sana pun tua muna raja ni Amang Boru nami. Terlumobi ma disudah pinapar ni berekon. Jadi tuksawani be naboy pasatami nakiningan ulos. Unang maberik kamuna nilai ulosi alai pasu-pasu ima jalo hamuna tuaka arinawani saponan ni tuhatta tuhamuna asa saut soniro nyata nino tua-tua balik tapagabi ma nyatu madak kesitaduan ari muna magabi akal raja ni Amang Boru nami anu matakasu ya hamu masih paululuan jalan-jalan soan nilo nyata nino tua-tua ngamu sedohonon di patiko kutur mainna di topi ni tapian tu dia muna saluna raja ni Amang Boru nami mangalaka saya tu sima hamuna dapotan pasal dia sa disolu mena satu betian lungasat ulota apala di tikyon saat mahita horas jala gabian jadi nuape di hamuna raja ni Amang Boru nami aku ma akahatan uli hatan adingkan di pasal kami ma tu hamuna raja ni Amang Boru nami kami katulang uri kami roh hamu menabah-bahami di pasal kamu kapas tu kami hidup di sini betul Tuhan Agian untuk para bakko bakkan na si kinero. Abi pe martanya utama kerewata marsik tak mai di halu. Gawe na nula muna sinir papahanamu jala tutir turna pacarya muna. So kali na tutur orang namu asa bagok na marhato takkas niaga kat tirorian. Horas mahal curang muna na madalo pasitu na tongin na pinasa udo piso sa tugadda na pacarya muna jala tu hipas na mahamu panguron namin na mga Ina peang bola sa huwag ihami son hatan ni tua-tua asa hupat kay makasudi hatan na ulo na na pinasahat niya kalamar holong niro atang luwowi na pinasahat niya kahula-hula niya. So na hatan ipasan niya pitas jol-jol tuyo na holong nari asa hormos tikotad masasabang na wadu parutua mahali di permata mga wadu di bagian bertepali di hutan berngalu-ngalu sude hatan na uli hatan pasu hatan puro na pinasahat ni dongat tuuna merumua ada ale musude nang lungobi na pinasahat na kahula-hula at katulang takas maya tong apu hawu martunga di jalu. May marutu asa turtuban na tuhur tiyo-tiyo may narode hata nauli hata pasu hata gabi na pinasahat na marholong iro ato amu na salut may bukas at tikyon. Saya unang mamubay, saya unang mamalsi. May marutu sa isolu sa matubertian. Lelang mahita mawulu na marhula marboro horat soras mahut jalan gawian. Nabuhaw na uli Amang Boru. Kaya din na sa oras at kasi ala datang ko dikin dinasaran mardumanita. Boy na maripasok na para di bukas sa tikyo. Ima marhite na lang tuwata sa ama sa atong hanami. Sa nido di hamuna sa luna. Akal makulong ihami. Tatong do mulati hami tuhan sa luna. Natatok ka muro pasakon hata pasupasa tuhami sa luna perkelingkong muna. Ang giyak matutuwa di bulian di natuto na mo terlalu di parna. Di pasat kota may sonak katamang muna yak di amo tulang kami sa luna. Ale-ale dengan tu para datang na suwi sa luna. Hula-hula nami sa gijak sa toro sa tugijak. So nata mga pusak kami. So nata isulwa naman do. Tutuin na dur titiyomen na kalotan. Hatapado sa gabi na basa muna tuhami. Terlumong nga ito pa na hasudon. Sa unang mamuba, sa unang mabosa. Karbangan dalam tuhuda at ang gabalado dalam tujaw. Suriha ka hasabaso at ang gabi na basa muna. Apon na may lakas, hot martongan ni Jaro. Sahap masulu, sahap matubatian. Masate, ulat ta para pertikan, dibagasat tikton. Dibagasat kami ro sunang rosa tuwani. Sahap may daw sa luna, namarhulu namaru. Horas talaga niya. Wala noon, pasatay na tuburunan. Hata nauli, hata naringgan, hata kaso ng pinasahat mo na duwami. Angge man yan sa basat, suwata di batamay, itong-atongani, keluarga namin. Sutur main na dur, yuman na lote, sulyang kapaso ng pinasahat mo na duwami, sayo nang mamuha, sayo nang mamose. Yakata nauli Makata nauli ibinasamu mga tulo ale-ale kaparigan
Magsumanina ng hula-hula namin sa luhod na. Harapang pun na mga karado namin. Sehingga na itu akta hata puda tangiang na pinasa mo tuhami sa pagdadamay itu sa iwan namin. Asaron na ima sa hatan ipasa hatan natutuan na doon. Kirtugan na doon, kirtugan na lote. Pada paso na pinasya muna tuhami. Sa unang maguba, sa unang magusa. Matutu. Ipo maruluki mong turunay mukbaltabu. Hata nauli hata paso na pinasya tuhami. Taktas may apon namin martungan ni Diyo. Matutu. Sa isolo na sa matulagtuyan. Bunga sa hata paso na pinasya tuhami. Sa horas may tayo jalagawian. Matutu. Bukan huria nang saluhutna yakka natan parhadado didok hatani na dua otik siberintol di gudang di gudang otik sesadia ke na pinasaha ni huria tuhat ka berbatama na manghuri yakka pasupatuna godima padatang maman. Jadi terpasonang mah ada takut ke mulutnya di mulut hitam merengket. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Audo hahihiyon dohot hanguluan. Na manguludo ganop na porsea diau atik pe mate ibana. Jaladang mate be ibana rodi saliling-liling na. Amin. Martang yang mahita. Betul ayat saya dohot itu. Laut tadi homo.
paradianan para satokinani. Tersurat do di Yohanes 14 ayat 1 sahatu dulu sonoma di dok hatani debata. Tuhan Yesus do dalam Tuhan muluan unang mabot caro hamu. Porsea mahamu di debata jala porsea mahamu diau. Torop do ingana di bagas ni damang out soy do honok kumatu hamu nalaho do au mangarade ingana di hamu jalalau piau mangarade ingana di hamu say mula do au mangalap pamu asarap hamu dohot au ido sahatna di hamuna hari-hari ni jolnai songong duhut-duhut do bahwa hari-hari manusia itu adalah seperti rumput. Jala songon bunga do. Didik kemangir bangibana uli, anggur, tonggi. Alai dapot didik kina malos do yang 75 ayat 1 ribu. Jadi umat. Maka dia 14 dibuat tiap lah. Mana dia? Enggak. Coba tiur mati kirat tak? Marhalia. Mamu, masa sudah mana rek? Okey. Produk simpul agak di bawah lang mga kopi. Dan bergoyang nalaw mabuan. Rodi saliling nilileng na. Amen. Marintihikan siang nomor 175 ayat 1. Laos tadi hamba. No. Mana
Siatano do parmulan dagingmu, mulak may gabetano. Alay Tuhan debata namano paho, doho Tuhan Yesus Kristus na paluaho ko siat dosa. Doho todi parbadia nama joho Tuhan nguluan na sorasuda. Ima na mga ramoti orbuk ni bakem, ay maro ari parpudi. Amen. Ayapala Tuhan ima na tuat sogot sian banua gijang mardonga suara ni si Tuhan ni suruh-suruan ni debata. Doho mardonga sarune ni debata. Dungi hehe majumolo akan amate, akan amarhite-hite Kristus. Amen. Martangnya kita. Hehe domo se pamata ko la tadi homa. Hehe domo se pamata ko sia lano mano suang mangolu barenon itu aku haleluya haleluya nilai Ramadok mahita di tangiang hato pandai. Alea manami na di balwa kijang, say pinargadia magwarmu, say Roma harajamu, say sauk maromon di roham di balwa maus songon na di balwa kijang. Leho marihami sadarion hamon buat siapari. Ses hamad sanami songon panay sanami. Hidup sa dinungan lamar sa kami. Una kami tugil papangutunan, lalu mahami siap pangago. Ay horna puna harajau, dohot nagugong. Rohi hasang ako sa liling-liling na. Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, doho parsauran ni todi perbadia, ima nama dongani hamu di bagasa tikyon, saha ro di salilingi lileng na. Amen.
Sai sungguh